Видза олан, «Воча кыв» уджтас талун ті видзӧданныд. И талун миян студияын гӧсть, медводдзаысь, кӧть эськӧ оліс зэв кузь олӧм, но мыйлакӧ тай сідз артмис, мый сӧмын на медводдзаысь миян дорӧ веськаліс. Валериан Павлович Игнатов миян студияын. Бур лун. Бур лун. Ме рад тіянӧс аддзыны миян дорын. Ми тоже. Бур. Ме мый кӧсъя шуны. Ті ведь збыльысь кӧ зэв нин ті дыр кодь, да, оланныд? 87 арӧс тіянлы. 87. 87, да. Да. Ну и мый интереснӧйыс, век на котраланныд лыжиӧн, век на ветлӧдланныд? Но, сідз лои, мый школасянь заводиті лыжиӧн ветлӧдлыны. Ага. Сэсся век водзӧ, водзӧ, соревнованияяс вылын кутім участвуйтны. Первой на первенство школы, сэсся на первенство района, сэсся, ну, водзӧ, водзӧ. Ну вот сейчас историяс бергӧдчылам. Ті заводитінныд котравны лыжнад кутшӧм воясӧ тайӧ вӧлі? Сійӧ вӧлі 47-й год. 47-й год. Да. Война бӧрын, буретш. Война бӧрын. Ме сійӧ олі Киевын. Ага. Вот. Врачьяс шулісны, мый менам порок сердца, меным оз позь лыжиӧн занимайтчыны. И вообще нинӧм оз позь, да? Вообще нинӧм оз позь. А менам во коліс Киевын, менӧ сійӧс поликлиникаяс пыр новлӧдліс, новлӧдліс. Ага. Сэсся ӧтик кутшӧмкӧ зэв ыджыд врач ставсӧ менӧ видлаліс, шуӧ: «Тэ пӧ зэв дыш морт, тэныд колӧ котралны». Ага. Мися, миян некӧн котралнысӧ. Миян парма. Миян парма да лым. Ага. О, лыжный спорт, шуӧ, медся здоровӧй вид спорта. Ага. Вот, давай, ме Украинаысь кор локті, заводиті лыжиӧн ветлӧдлыны. Первой. Но ті школьник на вӧлін сэки, да? Девятӧй классын вӧлі. Девятӧй классын. И сэки нин вӧлі лыжиӧн котралӧны? Сэки лыжиӧн, да. Соревнование Помӧсдін школаын вӧлі зэв часто. А ті Помӧсдінын ведь овлінныд, да, быдминныд? Чужлі и овлі Помӧсдінын. Ага. Но ме помнита, мый помӧсдінсаяс век бура котралісны лыжнад. Да. Помӧсдінын зэв уна вӧлі любитель лыжиӧн ветлӧдлыны. Да. И уналӧн вӧлі фамилияыс Игнатов тоже. Сэні сикт джынйыс, наверно, Игнатов. Видзӧдлӧй. Но ті котравны кутінныд, кыдз шуасны, лыжнас. И мыйла тайӧ тіян лои олӧмнас, кыдз шуасны? Но мыйла лои. Но, наверно, сы вӧсна, мый кор ме школа помалі. Да. Вот. Школа помалтӧдзыс на, ну, ме уже, кыдз шуасны, лыжитӧгыс эг нин ме вермы олнысӧ. Ага. Вот. Сирасьӧма. Да. Сэсся локті татчӧ институтӧ велӧдчыны, учительскӧй институт помалі. А кутшӧм факультетнӧ? Историческӧй. Историческӧй. Да. И институт помалӧм бӧрын менӧ ыстісны велӧдны Вӧльдінӧ. Вӧльдін сійӧ Помӧсдінсянь 10 километра, Троицко-Печорсклань. Да, да. Вот. Ме сэні нуӧді история, конституция, география и физкультура. Ставсӧ, ага. Да, ставсӧ. Сэсся ещӧ менӧ шуисны, давай ещӧ Скӧрӧдумӧ. Ага. И Скӧрӧдумын ещӧ некымын во уджалі. Сійӧ Скӧрӧдум карлань, да, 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 карлань 7 километра. Ну, а сэсся менӧ корисны Помӧсдінӧ преподавателем, преподавателем. Тоже сійӧ предметъяссӧ нуӧді. Ага. Вот. А и физкультурасӧ век преподавайтінныд? Физкультура век преподавайті. Физкультураыскӧд менам, кыдз шуасны, сирасьӧма нин ставыс вӧлі. Да. Вот. Видзӧдлӧй, а вот физкультурасӧ, но, и лыжинас, дерт, гӧнявны, велӧдны челядьсӧ. Ме тӧда, мый Ростислав, например, Попов, да, сійӧ, да, Винёв клубтӧ, да, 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 код тайӧ лӧсьӧдлісны, сійӧ сэтшӧм жӧ, тэнад ученик. Сійӧ, ну, ме тай лыддя сійӧс ученикӧн, а, Ачыс сійӧ лыддьӧ оз, да? А петлісны ещӧ кутшӧмкӧ спортсменъяс тіян пӧвстысь? Пашнин Михаил вӧлі чемпион России среди сельской молодёжи. Вот. Соболева Галина, двукратная рекордсменка мира, 1500 метров котралӧмын. Да. Но ме тӧда, мый тіянлы век участвуйтны быдсяма соревнованиеясын тшӧтш, а весиг тэ вот ӧні неважӧн вӧлі тай миян мастеръяслӧн кубок, чемпион, или кыдз сійӧ шуӧ, чемпионат мира, или мый, кыдз мый сійӧ шусьӧ, кубок мастеров. Да. И ті сэні котӧртінныд жӧ. Ме сэні котӧрті, сійӧ нёль во сайын вӧлі. Да. Вот. Котӧрті 10, 10, 5 и 15 километров. Куим дистанция. Куим дистанция. Да, ну, и мый вӧлі программа, сійӧ ставсӧ и выполниті. И десятка вылас ті лоинныд призёрӧн, да? Десятка вылас вӧлі коймӧдӧн. Коймӧдӧн. Да. Да, став мирса ветеранъяс костын. Да. Ну, сійӧ жӧ зэв бур результат. Ну, ме дак лыддя, нормально. Но тіянлы вӧлі 83 сэки. 83 арӧс вӧлі. Да, но зэв бур, мый Винёвын, тэ, кыдз шуасны, ӧні ті ведь Винёвӧ ветлӧдланныд, да, лыжный клубӧ? Конечно, конечно. Позьӧ шуны, мый Винёвыс, наверно, миян кутшӧмкӧ татшӧм книга рекордов Гиннесса колӧ сійӧс сюйны. Ме Ростиславлы шуа, сылӧн эм альбом. Да. Мися, тайӧс колӧ сетны спортивнӧй музейӧ. Ага. Мыйкӧ тай нюжӧдчӧ, оз сета. Зэв бур альбом сылӧн эм. Ага, ме петкӧдлыны, мыйсяма йӧз локтӧны. И кутшӧм арлыдӧдз найӧ олӧны. Конечно. И котралӧны. Да. Ну вот тіянлы 87. Тіян ёрт, кодкӧд ті тшӧтш, ну, век ёртасьны, да, Муравьёв Владимир Ивановичлы. Ну, другасям да. 90 ӧні лоӧ. 90 арӧс лоӧ. Да. И ті век на кыкӧн лыжиӧн ветлӧдланныд? Лыжиӧн ветлӧдлам. Мӧда-мӧднымӧс поддерживайтам. Поддерживай. В прямом и переносном смысле, да? Да. Мукӧддырйи сійӧ увсьӧ, ме сійӧс лэпта, ме увся, сійӧ менӧ лэптӧ. Бур. А кыдзи артмӧ вот сы дыра овны и сы дыра котравны? Но сытӧгыс ог нин вермӧй овнысӧ да. Сійӧ кутшӧмкӧ страсть сэтшӧм, да? Страсть, наверно. Асывнас садьман да, уже лыжи киӧ босьтан, колӧ ветлыны. Вот. А оз кӧ ло сійӧ лыжиыс? Лоӧ. Сійӧ нэм чӧж лоӧ. Сійӧ миян, пока ми олам, сійӧ век лоӧ. Ну, а ме сідз шуа, вот, шуам, лымйыс абу, или кытчӧкӧ тэ лун вылӧ веськалан, либӧ ещӧ мыйкӧ, или тэ он вермӧй петны ывлаӧ, вот тӧлысь кык, куим, ме ог тӧд, а тэ лыжтӧг. Сэсся верман сійӧ терпитнысӧ? Менам вӧлі сэтшӧм случай. Менам вӧлі рак четвёртой стадии. Меным хирург шуис, Турьев Павел Григорьевич, зэв бур хирург вӧлі. Вот, ми сыкӧд тӧда, ме сійӧс бура вӧлі. Сійӧ шуӧ, ме тэныд ылӧдлыны ог кӧсйы, но тайӧ операцияяс бӧрын миян пациентъяс олӧны куим-нёль тӧлысь. Сійӧ вӧлі 94-й годын. Вот, сэксянь колі уже. Вель нин дыр. 25 во. 25 во. А кыдз ті бурдӧдчинныд? Сійӧ шуӧ, давай лечитчы. Вот. Ставыс тэ сайын. Водзӧ олӧмыс ставыс тэ сайын. Ме заводиті чиститны лыжнӧй трасса, прогулочнӧй трасса. Ме 25 во сэні кераси, чиститі увъяс да мыръяс. Вот. Но колян во только первой во эг петавлы не ӧтчыд. А сідзсӧ вот 25 во сійӧс. Физический труд, сійӧ здоровье. Ага. Ті асывнас сійӧ проверитінныд? Да, да. Асывнас вӧлі пета, рытнас локта сёрӧн. А кодкӧ мынтӧ вӧлі тіянлы? А? Мынтӧ нин вӧлі тіянлы? Ну, некод оз. Менсьым унаысь волісны, сколько вам платят. Меся, некод меным оз мынты, ме добровольно. Добровольно? Да, да, меным старушкаяс, кодъяс паныдасьӧны, шуӧны: «Вот идёт лесной санитар». А, да. Меся, санитар, санитар. Вообще, но и ті асьныд интереснӧй сы кузя морт, и ме тӧда, мый и Винёвын сэтшӧм йӧзыс олӧны, вот помнита, кор эз на техникаыс ёна вӧв, Винёвсаяс вӧлі быттьӧ гӧрӧны сійӧ лыжнясӧ, кыскӧны этія, но, катоксӧ, да, да, лыжнясӧ вӧчны. Вӧлі, вӧлі сэтшӧмтор, да. Ас вылын? Вӧлі, да, ас вылын, да. Вӧлі сэтшӧмтор. И сэсся оз аслыныс сӧмын вӧчны, но йӧзыслы. Да. Сэсся снегоход «Буран» мыйкӧ керис, появитчис. Вот, снегоход «Буранӧн» миян Старцев Виталий Степанович зэв унаысь вӧчис лыжнятӧ. Вот, постоянно некымын во. Вот, найӧ Старцев Виталий Степанович да Ростислав Константинович да Старцевлӧн гӧтырыс Старцева Елизавета Михайловна, найӧ организуйтӧны Винёвтӧ. Да, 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 да. Кыдз шуасны, пӧшти ставыс помӧсдінса йӧз. Пӧшти ставыс помӧсдінса йӧз, да. Ага. Видзӧдлӧй, ме ещӧ мыйкӧ сійӧ юавны. Вот артмӧ, мый найӧ, кодъяс занимайтчӧны спортӧн, найӧ олӧмас кутшӧмкӧ сэтшӧм, но, бескорыстнӧй йӧз, рочӧн кӧ шуны. Ну, наверно, ми ставсӧ вӧчим бесплатно. Да. Некор даже сійӧ вопрос эг пуктылӧй ни ӧтчыд, медым мынтыны ли мый ли. А тіян вот Винёвад ӧні позьӧ кодлыкӧ локны бокысь, но, занимайтчыны сідзжӧ? А зэв унаӧн занимайтчӧны, выль йӧз. Локтӧны, да? Локтӧны. Вот. Кодлы вермам, ставлы отсалам. Тіян ведь сэні абу сӧмын кутшӧмкӧ, но, паныдасинныд и разӧдчинныд, да, котралыштінныд. А тіян жӧ сэні весиг тэ и пукаланныд тшӧтш, и кутшӧмкӧ праздникъяс. Ну да, быд тренировка бӧрын чай юыштам да мый да. Ну, вот тадзи. Хоть семья моз, да? Семья моз. Ага. Но бур. Но ті ӧні век котран тіян став комплектыс эм лыжнӧйыс? Миян некымын комплект. Некымын комплект? Некымын комплект. Сійӧ ӧтик, значит, коньковый ход, классический ход. Вот. Лыжи с насечкой, кыдз шуасны. Ставыс эм. Ставыс эм. Ага. Но бур. Быд поводдя вылӧ и быд поводдя вылӧ. Да, бур. Но, ладно. Ме кӧсъя мый шуны. Вот татшӧм кор кӧсйӧмӧн, да, кӧсйӧмӧн олан, и сэки олан и дыр, и шудаӧн. Но желание пока эм олны зэв дыр. Бур. Ог тӧд, мый получитчас. И олӧй, и котралӧй, и мед йӧзыс тіян вылӧ видзӧдӧмӧн сідзжӧ олӧны и спортсӧ радейтӧны. Ну, спасибо. Аттьӧ, мый волінныд миян передача вылӧ, но а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі лыжнӧй спортса ветеран, 87 арӧса морт Валериан Павлович Игнатов. Став бурсӧ.